Nyob zoo rau peb tsoom niam tsoom txiv nrog rau ib tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus, lub sij hawm no kuv coj peb mus saib txog ib qho xov xwm uas kub tshaj plaws nyob rau sab Nyab Laj teb. Lub sij hawm no cov nom cov tswv tab tom tuaj khawb cov pej xeem tej qoob tej loo. Thaum uas lawv tab tom khawb ces cov pej xeem kuj mus nyiag tau thaij ib qho me ntsis li no. Thaum lawv tab tom thaij ces ua rau cov nom cov tswv uas nej tab tom pom ntawm no ces lawv pom cov pej xeem sawv daws ces lawv kuj dhia los rau nram txoj kev uas cov pej xeem nyob es lawv nyiag thaij ntawd mus rau pem teb. Ces uas lawv kuj los ces ua rau cov pej xeem kuj nres thiab sawv daws kuj thaij. Cov pej xeem kuj thaij cov nom cov tswv ntawm no mas ua rau cov nom cov tswv kuj thau lawv lub xov tooj coj los thaij thiab ntawm no ces kuj yog muab xov tooj thaij xwb ces sawv daws kuj ua siab ntev saib thiab mloog kuv tham zaj xov xwm no thaum pib mus txog rau thaum xaus kom nej thiaj li yooj yim to taub thiab nej thiaj yuav nkag siab tias nws pib li cas mus xaus li cas. Zaj xov xwm uas kuv yuav tham no yog ib zaj uas tawm tshiab tshiab xyoo 2020 no thaum lub 6 hli ntuj, 6 hli ntuj vas thib 7 thib 8 ntawd, mas hnub xiab rau, vas thib 6, vas thib 6, vas thib 7 vas thib 8 ntawd ces lawv tuaj khawb na, lawv tuaj khawb ib zaug hnub vas thib 6, hnub 28 lub 5 hlis ntuj ces lawv kuj tuaj khawb ib zaug vas thib 8, vas thib 7 ntawd lub 7 hli ntuj ces 6 hli ntuj ntawd ces lawv kuj tuaj khawb ib zaug ces thaum lub sij hawm no ces ua rau cov pej xeem kuj tuaj xoj thiab lawv tuaj saib ces lawv kuj pom ces ua rau lawv thaij cov duab no. Ces sawv daws kuj ua siab ntev nrog kuv mloog ua ke saib zaj xov xwm no yuav pib li cas thiab xaus li cas. Yog li ntawd zaj xov xwm no ces yog ib zaj xov xwm uas tawm tshiab tshiab nyob rau xyoo 2020 no, thaum lub 7 hli ntuj xyoo 2020 no xwb. Ces kuv kuj muab tau los lawm ntev tab sis kuv tsis tau muab coj los tham rau peb cov niam cov txiv sawv daws tau mloog thiab tau saib ua ke. Ces hnub no kuv khoom thiab kuj tsis ua dab tsi ces kuv kuj muab zaj xov xwm no coj los tham rau peb sawv daws tau mloog. Cov uas khawb ces yog cov nqa tog pas na, ho ob tug uas tab tom xws li qhov nej pom ntawm no ces nws yog ob tug thawj no na, ob tug uas tso cai rau cov uas puas tas nyuam qhuav saib dhau los ntawd, yog ob tug uas tso cai rau lawv cov neeg ntawd tuaj khawb no na, cov no puav leej cov nom cov tswv huv si. Ces kuj muaj ib zaj yog cov uas li hais tsis paub peb cov kwv tij neej tsa sawv daws nyob rau lwm lub teb chaws nej hu li cas lub, tab sis nyob rau peb sab teb chaws no ces peb hu tias công an no ne, cov uas công an saib rau phab kev ruaj ntseg, tsis hais sib ntaus sib tua los, txiav plaub txiav ntug los cov ntawd na. Ces lub sij hawm no ces cov pej xeem sawv daws kuj tau nrog lawv sib tham ces ua thaum kawg ces lawv thiaj li mam li hu tau ob tug no tuaj ces ob tug kuj hais tias ob tug no yog ob tug thawj ntawm lawv cov uas tab tom tuaj khawb ntawd no ces ob tug thiaj mam li nrog cov pej xeem sawv daws sib tham. Ces cov pej xeem hais tias yog vim dab tsi nej thiaj tuaj khawb peb tej qoob tej loo, mas ob tug kuj teb hais tias vim rau qhov nej ua liaj ua teb ntawm no mas tsis hais peb ib los mas nyob nyob nej cia li muab ua liaj ua teb tas thiab cia li tuaj cog qoob cog loo rau hauv mas peb thiaj li mam tuaj khawb no mas ua rau cov pej xeem sawv daws hais tias ua li cas ib ncig ntawm no luag twb ua liaj ua teb kwv lam li 10 tawm lub xyoo no lawm ua cas ho tsis khawb. Ces qhov no mas kuj tsis yog hais tias yuav ua hav zoov, yuav ua hav zoov nuj txeeg na, tsuas yog tej nyuag quav pom dog dig xwb ces kuj muab tsheb laij coj mus laij laij dog pem dig ke ke ua kab ua kev ces kuj mam li cog qoob cog loo rau hauv, tab sis lawv kuj tuaj muab tej qoob tej loo khawb tag ces kuj yog teb quav pom xwb. Tab sis Tej quas poj tso nyuj tso twm xwb, tab sis lawv ho tuaj muab tej qoob tej loo khawb no mas ua rau tej pej xeem sawv daws tsis txaus siab, ces lawv kuj mus nrog tej nom tej tswv tawm tsam thiab muab hais los kuj tsis yog tawm tsam, tab sis lawv hais txog ntawm txoj kev ncaj ncees. Ces txog thaum kawg ces cov nom cov tswv uas nej tab tom pom nyob rau ntawm no ces lawv kuj hais tias yog hais txog cov qoob cov loo ces lawv kuj tau khawb lawm tiag, lawv yeej lees lub txhaum, lawv lees kev txhaum hais tias lawv tau txhaum lawm tiag, lawv tau tuaj khawb tej pej xeem tej qoob tej loo ces lawv tau lees lub txim hais tias txhaum, tab sis yog hais txog ntawm qhov lawv them cov qoob loo mas lawv yuav tsis them, tab sis lawv yuav tseg sij hawm thiab pub sij hawm rau cov pej xeem sawv daws rov qab cog dua kom lawv tau sau. Ces cov pej xeem kuj hais tias ub, sij hawm no ces thaum peb cog yog thaum lub 4 hlis 5 hlis ces lub sij hawm no twb yog 7 hlis ntuj lawm ces twb yog ib nrab xyoo lawm. Yog peb cog ces peb tsis tau sau, ces thiab cog los yeej tsis hlob li lawm, ces lawv kuj hais tias ub, li ntawd ces tso rau nej ua lwm xyoo thiab. Tab sis cov pej xeem tias ub, yog ib xyoos thiab ob xyoos ces peb tsis kam vim rau qhov hais tias peb ntiav cov niag tsheb laij tuaj laij tej no mas twb tas nyiaj ntau ntau lawm, mas ib qho ntxiv mas kuj tsis yog hais tias peb yuav ntov zoov coj los ua liaj teb ntawm no mas kuj yog teb quav poj xwb, kuj ua quav poj ntev los lawm, mas kuj yog hais tias ib qho mas kuj yog qev ua thiab xwb, mas kuj yus ua noj ua haus mas tsis muaj liaj tsis muaj teb mas tsum qev luag liaj luag teb ua, tab sis sij hawm no ces nej muab khawb tas ces peb yuav tsis kam no ces cov pej xeem hais li ntawd ces lawv hais tias ub, li ntawd ces peb pub nej ua ob xyoos no ces cov pej xeem tias ob xyoos los peb tsis kam thiab no ces cov pej xeem kuj hais tias yog nej kam ua ib daim ntaub ntawv rau peb hais tias nej yuav tsis tuaj khawb peb tej qoob loo no ces peb mam li kam no ces thaum kawg lawv kuj kam ua ib daim ntaub ntawv li ntawd rau cov pej xeem sawv daws. Ces lawv kuj tham mus tham los ces kuj tham tham ces kuj kam ua ntaub ntawv ces peb sib ntsib dua li no xwb na.